good. Se me caía allí. Ah, sí. The gas cooling came out a little bit. Same thing, you know. Still got the same thing? Oh yeah, it's definitely we have replaced the ring, piston ring. But you put the original jets back in. Oh huh? yeah. Wow. And don't have much compression, see? That's so good. Exactly. Yeah. That's the piston ring. Yeah, dude. They say you have to do that. Usually I was quick. Yeah. And That's not too bad. That's like. Right. Galaya, Keliani, vete. Vete, Keliani. Oh, wait, espera, perdón. Se me aparece un querer. Hold on. Vete por el frente. Pon las manos así. Súbelo aquí.
frío, como te dije, nos podemos dar un golpe bien duro, nos podemos romper una pierna o algo. Un pichón. Ajá, Cuando lloramos. ajá, y después lloramos. Vamos a llorar mucho. Sí. Yo no sé si yo llore, si me duele mucho puede que llore. Si me duele a ti mucho puede que tú llores. Sí, va a doler. Mira, está ahí. ¿En dónde? Está ahí. ¿Qué pasó? Cuando está ahí. ¿La entrada qué? Está ahí. ¿Cómo que es ahí? Y ya me metí por donde no era, es una bajadita. Ay, ay. ¿Te gusta? Ay, perdón, es que el casco es muy grande. Te compra unos chiquitos para mí. Sí, hay cascos chiquititos para ti, sí, porque tú quieres uno. Ah, que tú vas a ser la próxima que vas a correr motora, porque tú, ¿sabes? Sí, cuando me coge mami, cuando yo me caigo, cuando tú me coges. Ah, yo te cojo, si tú te caes. Cuando yo soy una doctora a mí. ¿Qué pasó? Yeah, Bobby. Ya. ¿Qué pasó, papá? La motora se le fue sin gasolina. Cuidado aquí, que ahorita por poco me caigo. No respire eso, no respire ese humo. Te hace daño. Los gasolina. Me tocan los ojos. ¿Ah? Me tocan los ojos. ¿Te pican los ojos? Sí. ¿Tú tienes adrenalina en los ojos? Hazte el daño. ¿Qué te pasó en los ojos? ¿Te cayó tierra? Ah, María. Ah, hombre, yo te la quito ahora, hombre. Ahí, ahí, ok. ¿Qué parar? ¿No quieres más nada? ¿No quieres más nada? Repala. Yo quiero hacer más. Más, ¿no quieres más vueltas? Infinita. Yo te sigo dando vueltas, pero me gusta hablar contigo así. Sí. ¿Sí te gusta hablar? No quiero parar. No quieres parar, pues yo no paro. Yo te sigo dando vueltas cuantas tú quieras. Que me imagino que tú tienes que estar sintiendo como yo estaba. No corro la motora por hace un buen tiempo. Ah, si quieres correr sin parar. Una coca para que no me caiga vieja. Ah, ¿tú quieres un casco también? Sí. Oh, sí. Porque no me caiga vieja. Ah, entiendo. Pues tú quieres unos goggles. Un casco con goggles. Sí. O solamente gafas, mejor. Sí. Pero mejor sería el casco, pero como tú no tienes motora, pues Y yo el casco tengo para una protección. postura acá.